Tere hommikust ja tere tulemast tagasi minu kanalile. Mina olen jätkuvalt Helekas ja täna me teeme väikse vlogi. Ma tegelikult mõtlen, et äkki ma vlogin isegi laupäevani välja. Täna on meil kolmapäev. Kell on 8:30, mina hakkan tegema oma trennikest kohe. Mul on peal ise pruunistav, mis ma eile peale panin, ma pole veel maha pesnud, nii et ma näen super oranž välja. Ja väga ebaühtlane ja mul lihtsalt pisarad jooksevad. Ma ei ole kurb, mul ei juhtu midagi, mul lihtsalt mõni hommik hakkavad lambist pisarad jooksma. Aga see naljakas asi juhtus, et ma tegelikult tahtsin, appikene, mul lihtsalt pisarad jooksevad. Ma tegelikult tahtsin hakata juba üleeile vlogima, aga mul ei olnud üldse sellist tunnet. Ma nagu võtsin juba kaamera välja, ma tegin kaamera lahti, hakkasin rääkima ja siis ma olin nagu... Ma vist ikka ei taha täna vlogida. Aga täna mul on selline mõnus tunne, et ma tahaks. Nii et ma näitan teile, millised näevad välja minu kodukontori päevad. Millega ma siin tegelen? Kas ma teen trenni ka? Kas ma ainult luuserdan ringi? Kas ma teen tööd? Nii et see kõik selgub siin vlogis. Kui ma räägin näiteks tänasest ööst, siis mina ei saanud oma voodis magada, sest siin oli parajasti kaks mopsipreilid, kes hõivasid selle voodi täielikult. Nimelt meil on siis alates laupäevast on siis nädal aega hoiule Leenu võde Illi. Tema vanemad läksid väikesele puhkusele, nii et meie siis hoiame Illit nädal aega ja me ootasime reaalselt Illit nii väga siia. Me olime nii excited, et ta lõpuks jõuaks siia, et me saaks teda hoida ja temaga chillida. Ja ütleme nii, et me ei ole pidanud pettuma. Ta on mega armas, ta on täiega siuke läheduse koer. Ta on siuke kaisukas ja tahab süles olla ja tahab musitada ja ta on lihtsalt nii nunnu. Nii et me oleme temaga siin päris korralikult aega veetnud. Ma olen põhimõtteliselt iga päev käinud koertaga jalutamas mulle päeval ära. Ja niimoodi on need kodukontori päevad siin möödunud. Ma olen tegelikult endale asju tellinud vahepeal. Ma olen mega hull netishoppa ja te ei kujuta ette. Keegi peaks reaalselt panema mulle nagu e-poodidele blokki peale, et ma ei surfaks seal, et ma ei paneks neid südameid asjadele, et ma ei koostaks wishliste. See on päris haige. Ma tegin tegelikult ühe suurema tellimuse About Youst, aga ma ei tea, millal see jõuab. Ja reaalselt muhe läheb ära, ma ei saa rääkida. Ühesõnaga, ma ei tea, millal see jõuab. See peaks laupäevaks jõudma hiljemalt, minu meelest. Aga jah, täna õhtul, kus ma oma jutuga jäi, mina siin voodis magada ei saanud ja kui te mõtlete, et kus sa siis Helekas magasid, siis ma võin öelda, et ma magasin diivani peal. Ja diivanit ei ole teie ju veel näinud. Ma olen Instas küll jaganud neid pilte meie diivani nurgast, aga siin viimane vlog, mis ma tegin, oli siis, kui meil veel ei olnud diivanit. Seega ma näitan teile meie diivanit. Selline on siis meie väike diivan, Emma, see on nimelt diivan voodi, seal tuleb see voodi osa ka lahti. Ja siin on pleedid peal, sest meil on siin reaalselt, see on alkoholivaba siider, kui te mõtlete, mis see siin on. Iga juhul meil on pleedid peal, sellepärast, et meil on kogu aeg koerad üleval ja nad tulevad õuest oma mustade käppadega, nii et meil on siin pleedid peal. Aga jah, muidu on sama värvi, mis nii-öelda padjad ja selja osa, et siuke mõnus hele sinine. Ja ma pean ütlema, et me oleme sellega väga rahul. Selle voodiga on siuke lugu, et ma hakkasin seda nillima juba siis, kui ma läksin tööle Belfairisse. Nimelt meil oli salongis täpselt selline Emma väljas, täpselt sama kangaga, täpselt sama nurgaga. Ja ma mõtlesin, et appi kui tore oleks üks päev osta endale see diivan voodi. Ja siis tuli tuludeklaratsioon ja meie raha läks diivanile. Aga tegu ei ole selles mõttes koostööga, et ma nagu, jah, ma olen Belfairis turundusjuht, aga ma maksin selle eest ka. Seega ei olnud see koostöövormis. Võt nii, aga kell on juba saamas 8:30. Ma pean ruttu enda trenni ära tegema, sest mu tööpäev algab varsti ja mu tööpäev algab seal kontoris. Ja ma olen siis veebruarist alates 0,75 koha peal, nii et mu tööpäev kestab 9:30. Sain oma treeneriided selga ja kui te mõtlete, et mis trenni see Helekas seal kodus teeb enda arust, siis ma liitusin sellise grupiga nagu Kristi Möldri treeningud. Maksin 20 eurot ja nüüd siis saan kuu aega teha iga nädal 3 korda trenne, kuigi tema teeb 4 korda live trenne, aga mina võtsin eesmärgiks, et teha vähemalt 3 ja kui ma jaksan, siis 4, aga praegult ma teen 2 nädalat nagu 3 korda nädalas, et mitte rohkem. Ma tunnen, et see on praegult minu piir, seega Kristi on mul siin juba ekraani peal valmis, ootab, et ma hakkaks treenima. Also ma ostsin endale hantlid, kui see pole dedication level 100, siis ma ei tea, mis on. Mul olid enne veepudelid ja need olid väga ebamugavad. Seega ma ostsin endale 2 1-kilost ja 2 2-kilost. Ja nendega ma siin uhan siis trenni teha ja Mikku ostis eelmise karantiini ajal endale matti, nii et mul on matt ka olemas.
mina olen läbi nagu Läti raha ja see oli päris korralik trenn. Ma ütlen, Kristi Möldri ei anna armu selles mõttes, kui ta nagu trenni teeb, siis ta teeb ikka korraliku trenni niimoodi, et su liigi lappab. Aga see mul täiega meeldibki. See enese ületus või nagu see, et sa teed midagi, mida sa arvad, et sa ei oleks jõudnud või suutnud. Et jah, mulle väga meeldivad trennid, kuigi nad vahepeal väga-väga rasked. Sain edukalt oma hantlitega hakkama, võtsin 2-2 kilost, teeneril oli 50 ketas, nii et mina tegin 4 kilostega ja täitsa mõnus koormus, ütleme nii. Ma võtsin tegelikult nagu kuidagi ettenägelikult märtsi alguses treeningpuhkuse MyFitnessist ja siis umbes nädal hiljem läksid need jõusalid kinni. Aga jah, ma tunnen kuidagi, et kui ma nagu maksan või nagu nii-öelda investeerin kuskile oma raha, siis ma kuidagi nagu olen rohkem motiveeritud seda tegema. Ma arvan, kui ma võtaksin lihtsalt YouTubest mingisugused treeningvideod, siis ma nagu väga kaua niimoodi ree peale püsiks. Aga kuna ma võtsingi siis selle nii-öelda tasulise programmi ja seal grupis on kuskil ligi 30 naist, siis see kuidagi ka motiveerib, et sa näedki nagu kommentaaridest ka, et kõik teevad kaasa ja kõigil oligi raske, et see ei peagi mingi mega lihtne olema, sest see on trenn ometigi. Et jah, see täiega motiveerib. Nii et mina, väike oranj, umpa-lumpa lähen nüüd pessu. 10-30 on mul koosolek, nii et ma teen selleks ajaks korda. Ja siis, kui ma olen söönud ja pesus käinud ja valmis sätinud ennast, siis näeme teiega uuesti. Nii, ma olen ennast väga-väga kiiruga valmis sätinud ja mul hakkab kohe koosolek. Hakkan kohe jutustama, nii et näeme teiega pärast seda, kui minu koosolek on lõppenud. Ja sükki ilus seebitorn on siin ka. Mu viimane klipp oli see, kus ma ütlesin, et pärast koosolekut näeme, aga tegelikult mul on vahepeal mitu koosolekut veel olnud. Ja nüüd ma olen siis appi, mis mu kulm teeb. Ma olen köögis ja ma teen küünlaid, sest mu tööpäev sai läbi. Ja siin valmivad sidruniküünlad ja kohe tulevad maasika ja rabarberi omad ka. See päev on veerend õhtusse ja mul on tekinud natuke kohustusi. Ma pean ühe pakki panema Collectneti Eden juurde, kus on seebid sees. Siis ma lähen autotankima, siis ma lähen poodi, et osta lilled ja üllatusmunad lastele. Ja võibolla mingid marju, kui on soodukaga maksimas. Ja siis tulen koju tagasi. Ma ei tea, kas ma mainisin juba, aga Leenu õde Elli on meil nädal aega hoiul. Ja ta on seal ja ta tuli koos meiega üles, siis ta tahab meile kaisju tulla. Elli, kas tuled kaisju? Elli! Elli, tule! Uune aeg. Ellil on kus juures see hea, et ta väga ei norska öösel nagu. Jah, tema ei norska üldse. Mitte nagu Leenu. Elli, vaata nüüd kapakesi. Ja tööd, Elli. Tuleb meie kumme Tallinnasse. Jaa, Elli tuleb meie kumme Tallinnasse ka, sest ta ei oska luugist käia ja siis ta peaks päev läbi oma veksi visime. Elli, kas sinu oled võike toitu, kes ei oska luugist käia. Vaata, kas ta näe kureas, et see on nii armas. Silmad või? Oi, kui mõnus, joo. Issi juures. Tegelikult ma elad issi. Ta on vist juba kolmas öö meie juures, on ja nagu meie keskel magame end. Elli, see on nii armas. Ta kui armas ta on. Ja tööd. Tere varajast hommikut. Meil on neljapäeva hommik ja täna ei ole mitte tavaline päev, vaid täna minu kalli Emma sünnipäev, nii et me lähme Tallinnasse. Me lähme tähistame Emma sünnipäeva ja lihtsalt tähistame tema armsat elukest ja seda, et ta on olemas. Nii et võtan teid kaasa ja lähme Tallinnasse. Vaadake, kes meiega kaasa tuleb. Puuli. Elli kardab. Kardab või? Jah. Elli, ära kordu! Tegime väikse peatuse Adaveres, et tankida klaasipesu vedeliku. Ja Elli on täiesti segaduses, miks ta peab transportipuuris olema. Elli! Ta on nii armas! Olsu vaadake mu kõrvarõngaid. Need on siis pärit minuehe.ee lehelt. Ja minu kallis sõbranna Merka teeb need kõrvarõngaid nii, et täiesti ilma rahata reklaam praegu sain need kõrvarõngaid kingituseks. Ma olen väga-väga rahul nende kõrvarõngastega, need on mul juba mingi kolmas paar. Ma väga tihti ei kanna kõrvarõngaid, aga kui ma kannan, siis ma kannan Merka tehtud kõrvarõngaid nii, et minge toetage Eesti väikeseid ettevõtteid. Ja vaadake, seda nunnukad. Elli, kõik on hästi. Ta on nii pikku ajal. Oi, vapruse värinad. Jõudsime pandega Tallinnasse. Roos on ilusti kodujuustu selleses. Ja kingid on siin. Muidugi käpapatrulli tegelased on kingitusteks. Nii et lähme vaatame, kus lapsed on. Tere! Vaata, see on meie uus kutsu, Elli. Miks sa tegid roosat? Mul ei olnud punast. Ma tegin võimalikult roosa.
et oleks peaaegu nagu punane. Ta on nii pettunud lihtsalt. Emma, mis tädi sulle kinkis? Kas mini seebi? Kas see läheb vahtu ka? Jah. Üksed väiksed maasika mini seebid, no vaadake ainult. Vaadake nii pisikesi seepa. Vaata, kus sa oled maike väike seeb oli? Peidus. Pisukene. Emma, kus sa süüd 4-aastaseks juba? Minul see nii suureks said. Kas sulle meeldivad need väiksed seebid? Ja, nii. Tähtsad, palun, kallis. Pilti vähemalt. Tahab pilti teha? Kes sul on siin? Hamster, Tiisu, Marshall, Chase, üks sõrvik, Marshall ja Frozeni kamm. Ossa, pois, Frozeni kamm. Selle sildi tegi tädi, kui Emma sai 2-aastaseks. Mis üksid nummid kaunistud on siin? Elli! Liisa ära vaata seda. Ta on just nagu päästetud, siis paneb seda hall tekki ümber vaata. Kas sa olid merehädas, Elli? Kollase. Elli! Ta on nii vaene reaaselt. Mida sa teed? Vana kaia! Jaa! Mida sa teed? Ishvärga. Yeah. Õnne soovime sul! Juhu! Palju õnne, Emma! Nii, päev on taas kord õhtusse veerend ja nagu taru sõite, siis mina jäin Tallinnasse. Miku ja Imps läksid Tartusse tagasi. Mina olen vahepeal lasnud endale siis teha lastel näomaalingut. Väga kaunist näomaalingut muide. Ma olin väga üllatunud, kui ma seda nägin peeglist. Aga noh, lapsed on ja neil ikka see fantaasia müllab korralikult. Siis ma käisin õega jalutamas. Jalutasime mingi 3,5 kilomeetrit. Sellise üsna kiire tempoga. Ja siis nüüd me tulime koju tagasi ja nagu ma teile mainisin vlogi alguses, siis minu eesmärk on teha 3 korda nädalas trenni vähemalt. Ja kuna ma olen sellel nädalal praegult ainult 2 korda teinud, siis ma mõtlesin, et ei ole mingeid rumalaid vabandusi, et et ma tulin Tallinnasse ja siin ma trenni ei tee. Vaid ma võtsin treeniriide kaasa ja teen siin oma selle stretch flow trenni ära. See on selline hästi mõnus nagu füüsiline, aga samas saad nagu mõnusalt selga venitada ja jalgu ja käsi. Et selles mõttes mulle väga meeldib see. See on väga-väga mõnus trenn. Nii et teeme trenni ära ja siis ma saan minna vanni. Ma pole reaalselt mingi 1 000 000 aastat vannis käinud. Kui te kuulete taustal lastekisa, siis welcome to real life. Ma armastan oma ühe lapsi meeletult, aga vahepeal nad on väga-väga kanged. Nii et mu õde praegult maadleb sen nendega ja mina hakkan trenni tegema. Tere ilusat hommikut! Mina lasin jälle lastel teha nende oma loomingut ja lasin endale teha siis Marshalli meigi. Ehk siis ma olen täna Marshall, kuni ma võtan meigi maha. Aga selline ma näen siis välja. Kell on seal maal, et mina sain natuke tööd teha ja nüüd on kell siis 12-16 ja lapsed lähevad kohe võrsti tuttu. Kõigepealt vaatame multad ära, Herman luristab mõnusalt. Sõime just siin suppi koos ja vaatame multad ära ja siis lähmegi tuttu. Emma, kas lähed ilusti tuttu? Ei hakka üldse vastu vaidlema. Ei hakka vaidlema. Kinda peale. Ja ma üritan siin oma ettevõttele ja Belfarile teha Instasse ja Facei poodi. Nii-öelda, et saab otse nagu Faceis selle kataloogi vaadata. Ja kui ma olen lapsed tuttu, siis saan edasi tööd teha. Jei! Nii et siuke töine päev. Ja vahepeal jõuame veel lapsed tuttu panna, nii et mõnus multitaskimine käib. Reaalselt expectations versus reality. Ma üritan siin praegu teha Instagrami poodi Belfarile. Ja meil on nagu kodulehel mingi, ma ei tea, 50-60 erinevat toodet või isegi rohkem. Ja nendel on omakorda mingi 1 000 000 versiooni. Ja siis ma mõtlesin, et ma ühendaks nagu Facebook shopi WooCommerce'iga ära. Ehk siis kodulehe e-poe süsteemiga. Ja ma arvasin, et see on nii palju lihtsam. Aga see on mega keeruline. Sest meil on lihtsalt kõikide toodetega mingid errorid. Ja ta ei loe need ära ja ta ei luba neid panna Instagram shopi. Seega ma siin vaatan praegult seda videot. Ja siis proovin nende erroritega tegeleda. Olen jälle siin oma õe toas, sest et vaadake, lastel on vahepeal sellised imelikud tujud on ju. Ja nad näiteks ütlevad sulle, et mine ära. Ja Hermanil on praegu sellised tuju, et ta ei taha tädi näha. Lihtsalt tärkas lõunalust üles ja ütles, et ta ei taha tädi näha. Nüüd ta kisendab seal toas ja siis ta karjus, et tädi mine ära.
Ma küsisin, kuhu. Ta näitas sinna, ehk siis siia tuppa. Nii et ma tulin siia tuppa. Aga kuna õues on mega ilus ilm, siis ma mõtlesin, et kuna ma ei ole täna veel nagu õue saanud minna, ma olen lapsi hoidnud ja tööd teinud ja ma endiselt ei saanud Facebook shoppi ega Instagram shoppi tööle ja ma tööpäev on läbi, nii et ma ei mõtle selle peale enam. Siis ma mõtlesin, et läheks jalutama. Also fun fact. Iga kord, kui ma tulen siia ja olen juba vahepeal mõelnud, et äkki varsti võiks nagu pisipere hakata looma, on ju, noh, mingi 2 aasta pärast või 3 aasta pärast või nii. Siis ma tulen siia ja siis juhtub siuke asi nagu praegult on, mingi konstantne maur, lihtsalt niisama. Siis ma olen nagu mingi, no tegelikult nagu ilmalastet on ka nagu päris tore praegult. Nagu ma armastan neid kogu oma südamega, need on kõige ägedamad lapsed üldse. Aga lihtsalt. Hermanil on mingi räme maur praegu ja emmal vist tuli ka, nii et tädi peab olema kuskil kõrval taas, sest teda ei ole vaja. Seega kõige lihtsam viis on lihtsalt minna siit välja, minna jalutama, sest teda tuli koju ja nüüd ta vaatab ise lapsi. I'm out of here. Nagu ma ütlesin, siis ma tulin jalutama, ma olen täiesti kubu just, aga nagu õues on nii külm, et mul lihtsalt silmad külmused ära enne. Ma isegi teen alja ja ma kuulan Be Firsti podcasti. Kus räägib siis Taavi Rõivas ja mega põnev on. Seega ma tulin praegu Kadrioru parki, siia mingi laiendatud ossa. Ma ei tea, ma ei ole Tallinnast pärit, ma ei oska neid õigeid kohti nimetada. Naudin sellist värsket õhku siis esimest korda tänase päeva jooksul. Tänane esimene klipp tuleb siis raadilt minu kodust, sest et me sõitsime just 2,5 tundi Tallinnast Tartusse ja hommikul tegelesin lastega, nii et ma ei võtnud hommikul kaamerat välja. Täna on siis viimane päev meie kalli Ellikesega, sest et Elli vanemad tulevad tagasi, viivad Ellikese oma koju, aga ta on juba nii meie koeraks saanud. Eli, äkki sa tood meie juurde ikka jooda? Nagu vaadake, kui armast on. Ta on oma tekkikene, millega ta siis magab, millega ta mängib, mida ta toob sulle, kui sa koju jõuad. Nagu mänguasi, aga lihtsalt tekkike. Nüüd vaadake, kui armast on. Ja muidugi leenukene ka, ega sina ka alla ei jää. Sina oled nii armas ja sina ei lähe mitte kuskile, sina jääd meie koju. Joo. Oi, kui mõnus massa, massa. Joo. Eli ja Leenu, ta oled nii. Ma siin mõud kui musitan meie mopsikesi ja siis sain aru, et meil ei ole mitte midagi kodus süüa, sest et Miku on kõik ära hävitanud. Pelasid Xboxi isu täis või? Jaa või? Jaa, rast täna ei ole mänginudki. Ma kujutan ette, kui palju ta Xboxi pelas. Käisime poes ära ja jalutasime mõnusalt pika tiiru. Ja vahepeal, kui mina olin Tallinnas, siis üks minu äge klient siis saatis mulle küünlapurke. Ja minul läks kohe mõte tööle, et võibolla teha mingeid miniküünleid nendesse. Võibolla mingi trio teha, et nagu 3 samasugust küünlapurki ja siis mingid erinevad lõhnad sisse. Ja sellised minipurgid. Ma pean natuke mõtlema, aga see oleks küll päris cool tegelt. Nii et alati võite mulle saata küünlapurke. Eelistatavalt ikkagi neid, mis mina olen siis nii-öelda välja saatnud, aga eks ma mõtlen midagi nende teistuguste purkidega ka välja. Minu mõelest mega lahe. Mul hakkas kohe mõte jooksma. Kui teid huvitab, mida me täna sööme, ma ei tea, kas lõunaks või pigem õhtuks, siis me ostsime lihapalle ja me ei osta nagu tihti valmistoitu, aga ma lihtsalt täna ei viitsi mitte midagi eriliselt kokata, nii et ma ostsin neid kukeseene ürdi sulajuustu täidisega lihapiffe, need on mega head. Ja samuti valmivad siis kuuma õhufritüüris ka friikad. Ja siis teen juurde salatit kodu juustuga ja tomati ja kurgi ja sibulaga ja mõtlesin täna magustajuks teha fondante. Ostsime ka jäätist sinna juurde. Mäletate seda hetke, kui Mikku ütles, et on endal isu täis mänginud? No, vertsu isu on ikka. Mina küll mäletan seda hetke, see oli umbes 2 tundi tagasi. Anda täna võib mängida. Miika! See on kogu aeg mängid! Tõik seda, et saaks ära, siis mul on uudsiralliga tehtud. Minul hakkab koos olek kohe, Miika. No, siis ma lõpetan täna. Elli on veel viimaseid tunde meie juures. Jaa, me oleme temaga nii ära arvinud tõesti. Nagu ma just oma jutus mainisin, siis jah, mul hakkab koosolek. Nimelt ma olen osa 3D majandusvaldkonnast ja meil on täna koosolek kuskil 2 tundi ja see koosolek kõlab nagu väga... Ühesõnaga, see koosolek kõlab nagu väga formaalselt, aga tegelikult meil on siuke nagu koos viibimine ja kui koroonat ei möllaks, siis me saaks päriselt kokku ja veedaks ühiselt aega, aga kuna on koroona ja ma praegult vaatan, et uues see blund ka veel lisaks, väga epik. Ühesõnaga jah, me peame saama veebiteel kokku, mis on nagu ka tore. Minu sai kõne läbi ja nüüd ma panen oma šokoloodifondantid ahju, yummy! Mikael! Mitmes kord see tänase päevaks on, kui sa mängid? Ma ei tea. Ma olen salvasti.
Oi! Miku mängib täna umbes viiendat korda. Ahju, see on praegu kook. Ma ei tea, kas te saate mu silmadest aru, aga ma olen natuke pisardanud. Sest meie Elli läks nüüd oma koju tagasi. Ja ma tean, et see kõlab nagu super dramaatiliselt, sest ta oli meie juures mingi nädala aega. Aga selle nädala ajaga jõuad sa nii hullult ära kiinduda. Siis kui uks läks kinni ja Elli oli ära läinud, siis ma hakkas lihtsalt nutma. Siis ma täiega igatsen teda juba. Päriselt ka mega kurb. Elli, tule tagasi, kui sa seda vlogi vaatad. Aga tore uudis on see, et kohe-kohe saavad minu fondantikesed valmis. Ja siis me saame maiustama hakata. Minu fondantid on valmis saanud ja ma panin siia juurde ka marju ja vaniljajäätist. Ja see on lihtsalt perfektne fondant, nagu ma olen lihtsalt nii rahul. Ja minu õhtu jätkub Netflixi vaadates. Naudin oma sellist chilli õhtut, ühtegi kohustust ei ole. Ja ma just mõtlesin, et äkki ma teen selle vlogi nagu teisipäevani välja, sest et siis peaks mu tellimust olema About Youst. Ja siis ma saan teiega koos neid riideid selga proovida ja teha hooli. Kus sa lähed, Jermann? Aga kas on Peitu! Nagu taru saate, siis täna on meil lapsed külas. Emma, mida sina teed? Kas ka rõpsutad? Jaa. Stressil maandaja siin samas. Mis? Oi, keegi just ütleb kukku või? Kes see on siin? Helmon! Sina! Ja nüüd mina teen kukku. No mine Emma ka siis. Tšau! Tšau! Mis see nagu? Tšau siis lapsed! Läbi laulu! Oi! Lapsed, kas sauna laulu teeme või? No tulge siia siis! Lapsed, tulge siia, teeme sauna Antsu laulu! Ants oli väike sauna mees, saun oli paksu metsades. Hundid, karud käisid seal, rebane istus sauna peal. Rebane istus sauna peal, rebane istus sauna peal. Tädi tuleb teise rupa liirama. Kuule, see kaadri on nii rõvalis, et... Tädi tuleb teise rupa liirama! Jaa! Nii, nüüd Hermane klongib siin ja meie just põõnava tadiga ja... Hermo vaad siia ja Hermane kõnnib meiega ja... Meikub teeb laule ja... Ja lihtsalt telekas puhkab ja pultid on raamis ja... Ja siis Hermana ja Herma toob karule süüa ja... Palun! Palun! Tädi on karu, ma mängime karumängu praegu ja Herma toob veel patju karule ja Herma toob juksuga. Aitäh! Juksuga toob patju ja mina olen sinna tädi kameraga ja Emma lihtsalt määratab. Mingi täielik kaos on siin lihtsalt. Neenju! Emma andis mulle pintsli, et ma seda hoiaksin. Nemad lihtsalt möllavad siin Leenu ja Herman. Ja Emma teeb klaveri muusikat. Mis see abuga? Herman ette vaatikult. Meie Miikeliga oleme ennast kodust välja ajanud ja meid kutsuti õhtusöögile. Nimelt meie sõbrakesed Kaspar ja Liisa kutsusid meid õhtusöögile ja meile meeldib söök ja meile meeldivad inimesed. Viieka. Või annad mulle viieka. No Miikel, pane nüüd. Oi! Kui vanad me oleme? 12. I'm counting. 23. Nii ma proovin seda bussi sellel. No, vaatsid, et keegi näeks jää. Oi, riivakas. Allo! Tere! Siin on vahepeal suured muutused toimunud. Ja näed need toolid, ma olen ka. Tere, tere kõigile! Oota, mis need toolid vahe on siis? Siin on ka Emma, nagu meie kodus. Tiivan voodi. Wow, thank you! Idakus! Esimest korda maailma ajaloos mina võitsin Face 10 mängu, kuigi Kaspar natuke halastas minu peale ja pani endale siin nulli voorus, pani 30 punkti juurde. Seega mina võitsin.
ja ma olen väga uhke enda üle. Tere tulemast esmaspäeva. Ma arvan, ma tänasega tõmbangi vlogi otsad kokku, aga enne veel mul on teile natukene midagi rääkida. Nimelt siis täna oli mul muidugi jälle tööpäev. Ma käisin salongis, me pildistasime voodi peatseid ja nimelt tulin koju ja ma olen natuke olnud tujust ära täna. Sellepärast ma ei ole ka väga kaamerat kätte võtnud täna. Nimelt seoses kroonaga vähendati siis ka minu tööaega ja minu palka. Nii et kui ma olin enne 0,75, siis nüüd ma isegi ei tea, mis koht mul tuleb ja mu palk väheneb 30% võrra, mis on väga-väga masendav tegelikult, sest et see ju väheneb minu praegusest palgast veelgi, ehk siis on natukene keeruline. Ma tean, et ma saan sellest meeleolust üle varsti, aga ma olen lihtsalt praegu natuke frustreeritud, aga ma usun, et ma saan sellest varsti üle. Igal juhul tänasel päeval juhtus kaks väga head asja. Esiteks ma tellisin endale kausist Tiger Gravetti kausi, sellepärast, et ma armastan seda ja mul oli vaja midagi süüa ja mul oli vaja natuke tuju tõsta, nii ma sain kaussi. See oli üks hea asi. Teine asi on see, et ma tellisin endale About Youst natukene riideid ja jalanõusid, nii et ma kohe avan teiega selle suure pakki, mis minuni on jõudnud. Ja kolmas, mul on teie ees üks võlg. Nimelt selline ime ilus küünal läks nii-öelda giveawayna käima eelmises vlogis ja see eelmine vlog sai üles laetud mingi kuu aega tagasi. Seega selline jõhviku lõhnaline küünal koos ühe väga hea ja julgustava kirjakohaga läheb ühele toredale inimesele, kelle nime ma kohe ütlen. Ja võitjaks osutus Krustikas Instagrami konto. Sellise story pani ülesse. Väga nunnu, nii et ma võtan võitjaga ühendust ja kirjutan talle kohe praegu. Ja reaalselt ma olen nii tänulik teile, kes te osalesite loosis. Nii vahva oli teie stoorisid vaadata, võibolla teeme varsti jälle. Aga lähme siis tänase päeva kõige vahvam asja juurde, ehk siis About You pakki juurde. Ja ma mõtlesin, et ma tegelikult prooviks isegi selga neid riideid ja näitaks teile ka, kuidas need välja näevad. Üks väga kaua oodatud pakikene. Also, mu Omniva kuller oli nii tore noormees, ta oli lihtsalt nii tore, nii et shout out Omnivale. Saan üle pika aja teile kiitust avaldada, aga tõesti väga-väga tore kuller oli. Selline nunnu must särgike ja ega mul siia juurde rohkem midagi lisada ei olegi. Mulle täitsa meeldib see. Järgmisena selline oversized fila särk. Ma arvan, et see on rohkem treeni tegemiseks. Selline hästi nunnu roosat värvi lohvakas särk. Kui te veel pole aru saanud, siis lohvakad riided väga meeldivad mulle, nii et fila särk on siis üks nendest, mis täiustab nüüd minu garderoobi. Reaalselt ma olen nii rahul sellega. Ma olen reaalselt nii rahul. Appi kilus on hele roosa levise kampsun või pusa, kuidas iganes kellelegi meeldib öelda. Üli mõnna, üli pehme ja nii ilusat värvi. Päriselt see on vist mu uus lemmikpusa. Appi kui mõnus see on. Okei, ma just sain aru, et sellel ei ole taskuid. Nagu siin on rinnataskud, aga siin ei ole neid taskuid. Kuidas ma seda ei näinud sellehel? Okei, no igal juhul see on siis see Gina Tricotti mingisugune kevad jope või jakk. Mitte jope isegi, vaid jakk. Ja siuke suht nunnu pastelsetes toonides. Viimane asi meie hoolis on siis Tamaris pool saapad, sest mu eelmised saapad on täiesti õhtalomadega ja ma pidin need ära viskama, kuna Leenu lihtsalt sõi neid ja tassis neid ühest toast teise ja näris. Ehk siis minu saabastest ei jäänud väga midagi alles. Okei, kas te olete valmis, et näha mu saapaid? Reaalselt need saapad on nii mugavad ja nad sobivad selle outfitiga mega hästi kokku. Mul ei ole mingit koostööd nendega, ma lihtsalt ise ostsin oma raha eest. Tahtsin oma garderoobi värskendada, nii et kui sul nüüd mingi toote kohta on huvi, siis kirjuta mulle kommentaarides, ma otsin sulle linkid üles. Ma ütlen juba 100 korda, et ma olen väga rahul. Meie Leenuga käisime vahepeal jalutamas 5 kilomeetrit, ehk siis mingisugune 7000 sammu. Aga meie plaan on järgmine. Miku ja Leenu praegult tuiduvad. Ma arvan, ma tõmban vlogi otsad kokku. Aitäh, et sa vaatasid ja näeme sinuga juba varsti järgmises videos. Tšau!